Дойдубут салгына эһиэхэ күүһү, сэниэни уонна дьолу эрэ эптин диэн биһиги баҕарабыт. Тымныыттан биһиги сэниэ ылыаххайыҥ уонна ыраастаныаххайыҥ, арчыланыаххайыҥ. Үүммүт субуота сарсыардатынан барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии субуотатааҥҥы таһаарыыта. Эһиги ону көрөҕүт. Саамай эрдэһит Биһи көрөөччүлэрбитигэр итиистиҥ эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа дьылбыт буолара бу тигинээн тиийэн кэллэ. Этэргэ дылы бу өрөбүллэргэ дьэ маҕаһыыннарынан бары сүүрүү-көтүү буолуохтаах. Онуттан барытын эһиги сүрдээх сүүтүк торумнааҥҥыт, бириэмэҕитин этэҥҥэ аттараргытыгар мин баҕарабын. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ биллэн турар көрөөччүлэрбитигэр олус интэриэһинэй сарсын буолаары турар бу Манчаары Баһылай Манчаары киинигэр 10 чаастан дьэ туох буолаары турар туох этэй остуол оонньууларын федерациятын кубога маны биһиги кэпсэтиэхпит ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ уоннаттан көрөөччүлэрбит эмиэ эһиги 10 чаастан биһиги биэрибикэнтэн тиийэн онно көрүөххүтүн сөп киириитэ көҥүл. Итиэн маннык кыһыммыт саҕаланар диэн биһиэхэ ырыа баар буолуоҕа. Манна ырыа ааптара уонна ырыаһыт кэлэн бу үтүө сарда кыһыҥҥы сарсыарда ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Уонна биллэн турар биһиги биирдээхтэрбит бэлэмнээбит матырыйааллара эһиэхэ анаан тахсыаҕа. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бу өрөбүлгэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдаҕый? Ону Тускул анаарар. Үтүө сарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран Оролу Дун хаан сылынан уонна Билгэһит Билгэ хаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы ый 19 күнүгэр кыһыҥҥы Ньукуолуну бэлиэтээбиппит. Онтон астрологическай халандаары үөрэтэн баран маннык түмүккэ кэллим. Сыл аайы бу күммүт хамсыыр эбит. Быйылгы сыллаахха саамай уһун түүммүт, кылгас күммүт биһиги бириэмэбитинэн ахсынньы ый 21 күнүгэр сарсыарда 9 чаас 27 мүнүүтэ түбэһэр. Уонна ахсынньы ый 22 күнүттэн 25 күннэригэр дылы Күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ. Күн уһуна Дьокуускай куоракка 5 чаас 8 мүнүүтэ хамсаабакка эрэ турар буолар. Хас улуус аайы бу бириэмэ арааһынай буолар. Ахсынньы ый 26 күнүттэн күн быт хаамыытынан биир мүнүүтэ уһаан барар. Онтон тохсунньу ый 14 күнүгэр эргэ Саҥа дьылга күн 30 мүнүүтэ, ол эбэтэр чаас аҥара уһуур. Бу кэмтэн күн кутуйах хаамыытынан уһаан барар диэн сахалыы хандаар этэр. Билигин ахсынньы ый 24 күнүттэн ахсынньы ый 29 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуота ылга түүҥҥэ өттүгэр 28 31 градус буолар. Күнүһүн 27 28 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 37 36, күнүһүн 33 32 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Манна эмиэ оттон бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 33 31, күнүһүн 28 32 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 30 24, онтон күнүһүн 27 25 градус буолар. Соҕуруулар архаалуустарга. Соҕуруулар архаалуустарга манна эмиэ сылыйан турар. Ол курдук холобура субуота өрөбүл күн түүнүн 35 32, күнүһүн 27 28 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ манна 36-31, күнүһүн 32-31 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөммүтүгэр уонна Верхоянскайга үрдэ алҕан циклон кэлэн турар. Ол циклон охсуутунан билигин Өймөкөөҥҥө иһин балайда бу хас да күн устата сылаас турар уонна турар да туруктаах. Онон билигин субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 37-38, күнүһүн 38-37 градус буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ түүнүн 38, 39, күнүһүн 37, 36 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ улаханнык тымныйбакка улахан бысыс былыт кэлэн манна эмиэ сылыйан турар этэ. Ол гынан барыта билигин эмиэ даҕаны халаас уопсай кыһыҥҥы барыллаан көрдөххө, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнү 39 41, күнүһүн 33 38, онтон сэрэдэ Чэппиэр күннэргэ түүнүн 47, күнүһүн 34-31 градус буолар. Аны Халаман дигир улуустарбытыгар эмиэ ити эрдэ тымныйа диэн баран билигин үчүгэй буолла. Ол курдук субуота бу күннэргэ түүнүн 37-35, күнүн 35, 33 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ 35-34 градус, күнүһүн 36, 35 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарга. Арҕаа Арктика улуустарга эмиэ манна улахан тымныы суох. Бу субуота өрөбүл күннэргэ түүнүн 28 27, күнүһүн 23 22 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22 24, күнүһүн 22 20 градус тымныы буолар. Дьэ, билигин көммүтүгэр саамай бу ый бүтүүтэ куһаҕан күннэр кэлиэхтэрэ диэбиппит. Онтубут дьэ бу чугаһаан кэллэ, ыган кэллэ. Онон бу нэдиэлэҕэ бу кэлэр чэппиэргэ үрдээх куһаҕан күннэр буолаллар. Ол курдук бөрөбүлтэн саҕалаан саамай улахан 5 бааллаах улахан манна охсуу кэлэр, күн охсуута. Онон бу өрөбүл, понедельник, вторник, среда күннэргэ куһаҕан күннэр буолаллар. Манна ордук айанныыр дьоннор эһэрдиэххэ наада, маны сэрэхтээх буолун диэн. Уоннан хаан тымыр баттааһыннаах дьоннорго, манна сүрэх ыарыылаах дьоннор, бэйэҕэ тэлкитин чугас тута сылдьан дьиэҕэ таттыга сырыттахха бу күннэри этэҥҥэ атаарыаххыт дии саныыбыт. Сайдам санаалаах сахам дьоно, билиини биэрээччи, өйүксүтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕарыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан, бэттэх көрөн мичиккин. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Тыа хаһайыстыба сайдарыгар салалта өттүттэн үгүс болҕомто ууруллар, араас көмөлөр бааллар. Маныаха биһиги биэриибитигэр элбэхтик кэпсиибит, сырдатабыт, ыалдьыттар кэлэллэр, кэпсиэйбит даҕаны, кэпсиэхпит даҕаны. Оттон бүгүн бу бааһынай хаһайыстыбалар күн бүгүн туох кыһалҕалаахтарый, хайдах үлэлии туралларый, ону Хаҥалас улууһун Тойон Арыытыгар биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов тиийэн билистэ. Хаҥалас улууһун Тойон Арыытыгар түөрт ынаҕы иитэр хаһаайыстыба баар. Олортон саамай элбэх төбөлөөхтөрө уонна быйыл саҥа хотон туттаннар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыынан үлэлии-хамсыы сылдьар ыалынан Никитиннэр дьиэ кэргэн буолаллар. Кинилэргэ тиийэн ыалдьыттыахха. Бааһынай хаһаайыстыбаны тыа сиригэр сатабыллаахтык тэрийэн үлэлэтии кэккэ уустуктардаах уонна киһиттэн элбэх үлэни, сыраны эрэйэр. Ону ол диэбэккэ Тойон Арыы олохтоохторо Анна Алексей Никитиннэр 2013 сыллаахха бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Күн бүгүн уопсайа 138 төбө сүөһүлээхтэр, онтон 82-тэ ыанар ынах. Бастакы хардыыларыгар «Начинающий фермер» диэн программаттан 1,5 миллион грант ылан, бэйэ уонна аймах сүөһүтүн холбуу тутан 50 төбөҕө хотон туттубуттар уонна трактор ылбыттар. Хаһаайыстыба кэҥээн номнуо үс үлэһиттээхтэр уонна 2021 сыллаахха дьиэ кэргэн программатынан 13 миллион солкуобайдаах граҥҥа тиксэн, саҥа улахан хотон тутуннулар, араас аныгы тэриллэри ыллылар, бодобуос уонна саҥа трактор атыыластылар. Маннык курдук арыы сиргэ хаһаайыстыбаны тэрийэр, хаһаайыстыбаны көрөр-истэр хайдах эбитий? Бу оттооһун иин өттүнэн хайдаҕый? Ото син биир ыарахаттардаах буоллаҕа дии барытыгар. Уу кэлэ аллаҕына ыарахан, бу биһиэхэ арыы сиргэ өр баҕайы ууга турар сирбит. Онно сир боппуруоһа уонна дьэ кытаанах. Өссө өлбөтүөххүн сири мэнээкэ биэрбэттэр. Барыта уже ылыллан турар сирдэр. Аны ханна ол тыаҕа иһин таххан оттуохпутун баржа наада, туох наада, оннук кыаллыбаппа биһиэхэ. Сир боппуруоһа ыарахан дьэ, оттуур сир боппуруоһа. Төһө тонна от тиийэр эбитий бу биир кыстыкка? 300 тонна комбикорм түөт тонна курдук. Бартын бэйэҕит оттуугут? Аха. Оннук саас сенаж атыылаһабыт. Сенаж атыылаһан сиэтибит. А так оту наһаа бээ кэргэним бэйэтэ уолаттары кытта, биир туохтарын кытта, аймахтарын кытта. Хотон иһин бэрт табыгастаахтык оҥостубуттар. Өскөтүн урут сүөһүлэрин ойбоҥҥо уулатар буоллахтарына билигин 10 туонналаах емкость бу кыһалҕаны быһаарар. Оту илииннэн таһан эрэйдэммэккэ тракторынан киллэрэн төкүнүтэн кэбиһэҕин диэн бэрт сэргэхтик кэпсииллэр. Арай үлэлиир илии тиийбэт диэн бэлиэтииллэр. Блин, өссө ол анараа хотоҥҥо эбии киирдэхпитинэ өссө үлэһит ылыахтаахпыт, ото бу грант туоҕунан имбер өссө үс үлэ миэстэтин таһаарыахтаахпыт даҕаны ол боппуруоһа эмиэ ыарахан. Олох манна үлэһит диэн суох, бары кыра дэриэбинэ буолла, бары хаһаайыстыбалаахтар, бары бэйэлэригэр үлэһит диэн суох. Аны онтон мантан ча көрдөһөн хайаан олох сутаһатыыбыт манна хаалабыт. Кыра сэлиэнньэлэргэ тыа хаһаайыстыбатыгар сөптөөх кадрдары иитиигэ кэккэ үлэ ыытыллар. Ол эрэн бу кыһалҕа күн бүгүн баар. Никитиннэр холобурдарынан саха ыччата бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэн, сүөһү ииттэн бэйэ дьыалатын арыйан, бу тыын боппуруостары быһаарарга көмө буолуохтара диэн эрэнэбит. Эппиккэ дылы, сайдыылаах олох тыа хаһаайыстыбатын туругуттан быһаччы ситимнээх. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Тойон Арыы. Амма улууһун педагогтара сыллата араас кинигэлэри учууталларга көмө пособиялары суруйан таһаараллар. Ол курдук бу күннэргэ Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата учууталлара хаһан, ханна, хайдах диэн кинигэлэрин онтон Соморсун орто оскуолатын учуутала Баһылай Харысхал айымньыларын үөрэтиигэ көмө пособияларын сүрэхтээтилэр. Маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола учууталлара хомуйан оҥорбут сүүстүү ыйытыктаах 10 салааттан турар хаһан, ханна, хайдах диэн хомуурунньуктан дойду устуоруйатын, сиэрин-туомун, географиятын, литературатын, спорт, үөрэхтээһин, культура сайдыытын сэргиир ааҕааччы тыһыынча хоруйу ылыан сөп. Дьоҕус кинигэ хас биирдии киһи үөрэнээччи остуолугар уура сылдьан ааҕар, үөрэтэр таһаарыыта буолбут диэтэхпитинэ, сыыспаппыт буолуо. Бу кинигэттэн бу киэҥ араҥаҕа, ол саха ыалыгар, оҕолорго, учууталларга аналлаах интэриэһинэй боппуруостар, холобураттан спорт буоллун, үөрэхтээһин эйгэтэ, наука, оннуттан саха төрүт тылыгар аналлаах. Айар бу кинигэ кыһатын кытта биһиги оскуола бу төрдүс проега болар. Бу нэмиэтэ үс проегынан үлэлээммит элбэх эмиэ кинигэлэр таҕыстылар. Үс тыһыынча экземпляр таҕыста, оннуттан уже республика үрдүнэн бүттэ диэн кэпсииллэр. Онтон эмиэ бу күн Күннүк Уурастыырап аатынан Амматааҕы кииннэммит библиотекаҕа Соморсун орто оскуолатын саха тылынан литературатын учууталлара Мария Ефремова, Надежда Хлопкова, оскуола библиотекаря Анисия Готовцева уонна Чакыр орто оскуолатын учуутала Сардаана Романова норуот суруйааччыта Баһылай Харысхалганаммыт «Иитиллибит ийэ сирим» диэн бырайыактарынан учууталга көмө босуобуйаларын сүрэхтээтилэр. Мин бу туоттан Соморсунна проекттар кыттыспытым кыратык этэр буоллахпына, Харысхал айымньыларын ааҕа сылдьан мин сүтэрсибит сүрэхтэр уонна аҕаа диэн икки айымньыны буламмын бу лээги кэрэ айылҕатын, кини дьонун-сэргэтин ааттарын билэммин наһаа интириэһиргээбитим уонна ону дьотута бэйэм үөрэтэр оҕолорбор киллэрэн доклад доклад суруйтаран уонна ти икки урокпун эмиэ те учууталларга эмиэ технологическай карта курдук үлэлэргэ табыгастаах буоллун диэн икки уруогу эмиэ бу манна киллэрэн турабын. Бу кинигэ эпипи курдук бу киэҥ ааҕааччыга анала суох. Именно бу саха тылын литературатын учууталларыгар көмө буоллун диэн уонна үөрэнээччилэр битигэр ааҕар бу кинигэ быһыытынан бэчээтинэн таҕыста. Бу таһынан бу кинигэбит өссө дискэлээх. Холобур, бу дискэтинэн көрөнөр кинилэр бу уруокка тута тутталларыгар көмөлөөх буолан тахсар бу кинигэ. Ата салгы тэппиттерин курдук маны салгы сайыннарын диэтилэр дии. Эмиэ сүбэлээтилэр, маалаатылар. Осанан киэҥ соҕусу өссө киэҥ тарҕатан таарын республиканскай рецензиялары булун көрдөһүҥ диэнтэн туопсанан төһө кыалларынан бу саха тыла литературата тыла туопсанан тыла бу оскуолаҕа программатыгар бу харысхал айымньылар киирэллэригэр өссө салгы үлэлэһиҥ диэн эттилэр. Оттон биону эмиэ былаанныахпыт буоллаҕа дии. Бэлиэтээн эттэххэ, учууталлар иитиллибит Ийэ сирим сылаас тыына диэн бырайыагы 2018 сыллаахтан ситиһиилээхтик үлэлэтэллэр. Бырайыак сүрүн сыала-соруга оскуолаттан кынат анньынан тахсыбыт выпускниктар ситиһиилэрин, олохторун, үлэлэрин оскуола оҕолоругар билиһиннэрии буолар. Бырайыакпыт бастакы түһүмэҕинэн бу Соморсунтан, Соморсун оскуолатыттан кынат анньынан тахсыбыт суруйааччыларбытын оҕолорбутугар нэһилиэнньэ билиһиннэритэ. Биһи Соморсунтан түөрт суруйааччылаахпыт, онтон иккитэ народнай суруйааччы Василий Ильич Васильев Харысхал уонна Дмитрий Федосеевич Наумов. Итаны иккиэн народнайдар. Ол народный буола иликтэринэ бу проект үлэттэхпитти. Кинилэргэ кинилэри ыҥыраммыт кабинеттар кинилэр ааттарынан кабинеттары ааттатлаабыппыт уонна кинилэр айымньыларынан оҕолорбут иллюстрация оҥороннор выставка, альбом оҥорон таһаарбыппыт. Бу курдук Амма улууһун талааннаах учууталлара үлэлэригэр саҥа сүүрээннэри толкуйдуу, араас интэриэһинэй бырайыактары олоххо киллэрэ тураллар. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Биэриэбит интэриэһинэ иннибитигэр Саха каналыттан арахсымаҥ, кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Саха сыдаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-класстар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы атыылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна Айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабатаҕа суох биэрии халандаардаах, үрдээх туһалаах, бу үлэһит дьоҥҥо тэттик сүбэлэрдээх кинигэ хас биирдии эһиги алаһа дьиэҕитин киэргэтиэх эрэ тустаах, уонна биллэн турар туһалаах диэн эһиэхэ этиэхпитин баҕарабыт. Маныаха саха хатаабатаҕа суох биэрии кинигэтэ бастакы чааһа баар үгүс дьоҥҥо, онтон иккис чааһа олох сотору кэминэн тахсаары турар. Маныаха буллаҕына күндү көрөөччүлэрбит эһиги атылаһарга тиэтэйиҥ диэн сүбэлиибит. Эрдэ атылаһыаххытын сөп. Ол аата предзаказ нууччалыы судургутук эттэххэ сайаапкаларгытын бу нүөмэргэ хааллараҕыт. 8 94 270 5 73 биитэр 8 9 24 599 96 09 саха хатаабатаҕа суох кинигэ айар-тутар дьоҥҥо күндү бэлэх буоллун. Хас биирдии киһи билигин бэлэх көрдүүр, маныаха эһиги туһалаах бэлэҕинэн чугас дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. Онон манна урукку малы-халы хаҥардыы буоллун, хайдах атын судургу ньыманнан холобура оҥоробутуй, кырааскалыыбытый, ону барытын үрдээч үрдүк манна биир дойдулаахтарбыт талааннаах дьон эһиэхэ кэпсээн биэрэллэр. Ол барыта кинигэҕэ тиһиллэн тахсар уонна барыта хаартысканан көрдөрөллөр. Хайдах оҥоруохтаахпытый, тугу гыныахтаахпытый, тугу гыныахтаахпытый үүнээйиттэн хаҕалаан олох остуолга олоппоско тиийэ баар. Онтон аны күн дэлэй биэрии хассын биһиги ханаалбытыгар эмиэ буолар. Төрүт ас туһунан көтүү Эверстова ыытар биэриитин бу өрөбүлгэ көтүтэр сатаммат. Бүгүн биһи саха сылгытын өҥүн-дьүһүнүн туһунан кэстэбит. Бэйэм харахпынан алтон дьылгы өҥүн көрөн араарабын. Кыталык ойуулаахтар бааллар, оны бу киһи олорорун курдук иҥин баар. Сылгы дьүһүнэ олоҕун тухары төттө олоруйан сөпөбүтчи, ол эмин тириһини Кулунчугун хап-хара болон төрүөҕүн хөп, онно кыдьарыгар олох асмаҥан мала халын хөп. Чоҕур дьүһүн булаан эби итэҕэлинэ баай дьон кыыстарын сүктэрэн ыыталларыгар иҥин миннэрэллэр эбит. Он кырдьаҕас сылгыттар кытта кэпсэтэн хаалбыт дьоллоохпун диэн бэлиэтиэхэ наада. Ол онтон наһаа үөрэбин. Күн дэлэй биэригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, историческай наука кандидата, биллиилээх суруналыыс, биһиги киэн туттар киһибит, общественный политическай деятель, аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылааҕа Иван Александрович Аргунов 100 сыла төрөөбүтэ. Бу үтүө сарда биһиги биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ бэчээт туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Борисов. Иван Васильевич, үтүө сарсыарданан. Отен биир саамай чугастык билэр киһин уоннатан үгүс тэрээһиннэр бу ыытыллар буолуохтаахтар 100 сыллаах төрөөбүтэ 100 сылгар аналлаах. Ону сэгэтэн кэпсээ эрэ баһаалыста ханныктары ордук дьон биһирээтэй? Дьон хайдах ылынарын ону үөрэппэтэҕим. Ол гынан баран маннык үтүө дьоннор тустарынан ахтан санаан ааһары нэһилиэнньэ биһириир. Ол онно мөккүөр суох. Уонна биһиги бэйэбит инники көлүөнэ үтүө үлэлээн ааспыт үтүө дьоннорбутун ахтан санаан кинилэри кэриэстээн ааһар ытык иэстээхпит дии саныыбын. Холобур, биллиилээх саха норуотун биир биллиилээх уола Иван Александрович Аргунов чахчы культурнай революция биллиилээх саллаата. Кини аан бастаан Тааттаттан киирэн техникуму бүтэрэн дойдутугар тахсан учууталлыы сырыттаҕына 4 сыллаахха сэриигэ ыҥыраллар. Нууччалыы билэр уол сразу командование сорудаҕын бирикээһин барытын чуолкай толорор. Онон кини түргэнник сержант буолар уонна батальон комсора буолар. Иван Александрович солдат быһыытынан Польшаннан Германия тиийбит солдат. Оччолорго кини эдэр киһи өссө Сэрии састаабыгар хаалыан сөп этим. Дьоннор сэриигэ ыҥырыллыбыт эдэр дьоннор холобур биэһэн биир сылга дылы сулууспалаабыттара. Кини учуутал идэлээх буолан Иосиф Сталин дьаһалынан учууталлары уонна норуот хаһаайыстыбатын исписэлиистэрин 45 сыллаахха демобилизациялаһан саҕаламмыта. Онон туһанан кини 45 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ити кини учуутал. Кэлэн кыратык үлэлээн баран нөҥүө сылыгар кини педтехинститукка киирэн үөрэнэр уонна комсомольскай тэрилтэ институт общественный үлэтигэр активныйдык кыттан барар. Үчүгэйдик үөрэнэр студент. Тыла-өһө олохтоох. Оччотооҕу студент үгүстэрэ солдатскай таҥастаах уолаттар. Кыргыттар көрдөхтөрүнэ оттон кимиэхэ ким эрэ мэтээллээх, ким да мэтээлэ суох таҥас-сап оччотооҕу мөлтөх буолан буоллаҕа дии. Костюмигын диэн суох. Бары солдатскай таҥастаах сылдьан студеннар үөрэммиттэрэ. Иван Александрович бу пед институкка үөрэнэ сылдьан уолу бу партия областаах комитета кинини кинигэ издательствотыгар редакторынан аныыр. Студент киһини. Үөрэнэ-үөрэнэ бу издательствоҕа редактордыыр. Онтон үөрээн бүтэрээтин кытта кинигэ издательствотын главнай редактор оҥороллор. Дьэ бу эдэр киһиэхэ үүнэр-сайдар кыахтааҕын эрдэттэн көрөн-истэн оччотооҕу кадрдары иитиигэ улахан болҕомто ууруллар этэ. Кини ол кэнниттэн өссө үөрэх министрин солбуйааччынан үлэлэһэн дьыбыта. Ол эрэн кини өйө-санаата барыта журналистика чугас этэ. Кини областной партийнай тэрилтэ дьаһалынан уонна быһаччы кэпсэтиитинэн партия киин комитетин иһинэн үрдүкү партийнай школаны туйгуннук үөрэнэн бүтэрэр. Ол кэнниттэн кинини Советская Россия хаһыат корреспондент оҥороллор. Бу Советская Россия хаһыакка сахалартан соччоҕотох күн бүгүнүгэр дылы Советская Россияҕа аналлаах корреспондент буолбут киһи биир да саха суох. Ол онно үлэлии сылдьан Советская Россияҕа үлэлии сылдьан партия уолустаах комитета уонна республика салалтата тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ситэ үлэлээбэттэрин туһунан критическэй статьяны таһааттарбыта. Слова, слова, слова диэн. Ол кэнниттэн салалта хайда эрэ кинини сөбүлээбэккэ туруорсаннар уураттараллар Советскай Россияттан. Ол кэнниттэн кинини таас корреспондент оҥороллор. Иван Александрович. Бу таас корреспондент үлэлии олорон кэнники дойдутугар кэлэн дьэ Социалистическая Якутия хаһыат редакторын солбуйааччыта буолар. Бу олордоҕуна биэһэн аҕыс сыллаахха Союз журналистов тэриллэр. Ол онно съезд тэн ыытан ыыппыттарыгар Иван Александровиһы Союз председателинэн талаллар. Так, ити ити кэнниттэн оччолорго Социалистическая Якутия хаһыат редактора Борис Бобилюктен эмиэ сэриигэ сылдьыбыт фронтовик киһи этэ. Ол киһи пенсия баран дойдутугар барбытын кэннэ Иван Александрович главный редактор буолар. Бу олорон дьэ редакция үлэһитин лаппа атын хайысханан күүскэ үлэни ыытар. Аны бу кэмҥэ үөһээҥҥи салалта араас реформата кэлэн Кыым уонна Социалистическай Якутия хаһыаттар холбоон биир редакция оҥороллор. Манна Иван Александрович главный редактор буолар. Бу мээнэ киһи икки хаһыат республика икки партийнай хаһыатын икки тыллаах хаһыатын мээнэ киһи салайбат. Бу манна кини үлэлээн лаппа Журналист быһыытынан бэйэтэ кыахтааҕын билэрин көрдөрбүтэ. Аны ити кэнниттэн кини партия болсаа комитетин пропаганда диэн сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Бу үлэни олорон хаһыаттары барытын ааҕар этэ. Оройуон хаһыаттарын холобур оччолорго журналистары мунньан партия областаах комитеттер мунньах буолар. Иван Александрович трибуна тахсыбыт буоллаҕына хайаан да курдук хаһыаты хаһыаттары тута сылдьар буолар. Уонна дьэ журналистар истэн олордохторуна дьэ доҕоттор матны сыыспыккыт маннык баар тылгыт өскүт буурдук сыыһалаах бу факторгыт сыыһа маннык өйдөбүлү эһиги сыыһа тарҕатааттан туох да күүскэ баҕайы уонна биһиэтини этэргэ биир да бэйэлээх журналист кинини кытта мөккүһэн бу эн атыннык өйдүүгүн биһиги өйдөбүл маннык диэн ким да тыллыаппат. Иван Александрович трибуна тахсан ол хаһыаты ырытар буоллаҕына бары адьас ылыччып олоророн истэллэр этэ истэр буоллахпыт. Уонна бу кини этиитин биһиги дьэ бары күннээҕи үлэбитигэр туһанар этибит. Маннык кини аны кини икки тылынан суруйар саха киһитигэр дьикти киһи. Так, итин онон чахчы улахан кыахтаах киһи этэ. Чахчы биһиги үтүө киһи аатыгар сүгүрүйэбит. Иван Васильевич бу түһэсэ кэлэн кылгас бириэмэҕэ да буоллар, олус элбэҕи кэпсээбиккэр биһиги махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү доҕоттор, биһиги эһиэхэ мин бэҕэһээ кэпсээпи көрдөрүппүн үгүс дьон биһирээбит этэ. Тылбаас диэн остуол оонньуута сахалыы, нууччалыы, омуктуу сүрэхтэннэ баар буолла. Бу буллаҕына тугуй диэ, бу буллаҕына наһаа үчүгэй оонньуу буолар. Маннык икки карталаах сэп, икки карталаах бу ыарахана, ой, бу чэпчэкитэ диэн. Маны буллаҕына арыйан көрөбүт картаны уонна буллаҕына сахалыы, нууччалыы уонна омуктуу баар. Холобура хос, комната, room диэбит курдук да. Инник эһиги оонньуугут, холобура аах, читать. Бу наһаа наадалаах оҕолорго да эрэ буолбакка улахан дьон билигин ото биллэн турар сахалыы ыраастык саҥарарбытыгар улахан болҕомто ууруохтаахпыт. Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылын биһиги бу түмүктээн эрэбит. Онон ийэ тылбытын биһиги бары бииргэ харыстыах тустаахпыт. Маныаха бу маннык курдук оонньуулар биһиэхэ төһүү күүс буолаллар. Иннибитигэр дьэ уһун да саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр, саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар. Онон дьэ сахалыы тылбаас диэн остуол оонньуутун ылаҥҥыт билиигитин кэҥэтиҥ уонна чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ мустаҥҥыт бириэмэни туһалаахтык уонна сөпкө атаарыҥ диэн сүбэлиибит. Ханна тыланарый? Ханна да айар кинигэ кыһатыгар атыыланар, бары маҕаһыыннарыгар эһиги тиийэн ыйытыҥ, айар национальнай кинигэ кыһатыгар. Онтон бүгүн Сэһэн Сирэбииригэ хоһоонньут, кэллиэксиһит, спортсмен Юрий Щукин Манай сэһэнин сэргээҥ биэрии бүгүн күнүс биһиги ханаалбытыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ тахсар. Эриэккэс дьикти ба ааты биэрээр гыммыттар дьэ. Хайда бу Юрий диэн буолан хаалла? Дьэ, ити эмиэ туһуна кэпсэ. Ары төрөөтөөн 61 сыллаах маай 14-үгэр. Ону аҕам ааттыы барбыт дьэ. Контораҕа, сельсоветка, чолорго сельсовет ааттыыр эбит. Фотий былыргы аата. Ону ааттаары дьэ оннук тиийбит. Дьахтара көмөлөөбүттэй, хотураата дьахталар хаба түспүттэр. Ээ, дьэ бу былыргы баатырыырда Юрий Гагаринка Юрий диэххэ диэн. Күстэринэ Юрий Юрий сүттэ. Хомена кэлбит. Аҕа. Ханныгар аҕас Юрий буола-буола дии билбэт, билэ илик буолла Гагарин. Кос-кос манаам. Оттон дьэ уоскуйбут, ээ бээ, наһаа куһаҕан аап буотах этэ. Космос киһитэ эбитэ, куйаарга көтө сылдьар киһи диэбит ээ. Онон чэ бара оттон дьиҥинэ сөбүлэспит. Күндү көрөөччүлэрбит онтон сарсын биһиэхэ арыыга реалити шоу бүтэһик биэриитэ. Онон көтүтүмэн киэһэ аҕыс чааска биһиги ханаалбытыгар. Онтон биэриини эһиги көтүппүт буоллаххытына YouTube каналга арыыга диэн суруйдаххытына тахсан кэлиэҕэ. Көрүҥ, ыалдьыҥ, ким ыалдьарый. Онон ити бырайыакка холобура эһиги инникитин эмиэ кыттаргытын былаанныыр эбит буоллаххытына эрдэ сайаапка хаалларыаххытын наада. Онно биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоллаххытына эһиги бары биир бастакынан билиэххит. Уонна үҥкүүлэ бырайыак эмиэ бүгүн финала. Сылбыт түмүктэнэр эрэр буолан дьэ бырайыактарбыт аажу түмүктэрин таһаараллар. Ону күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ көтүтүмэҥ, бүгүн биһиэхэ, биһиги ханаалбытыгар быһа эпииргэ хэттэ чаастан буолар. Онтон 17 үйэҕэ олорон ааспыт Лөгөй тойону үгүс дьон Тыгын Дархан айымньытынан билэргит буолуо. Маныаха Уус Алдан улууһун олохтоохторо биир дойдулаахтара киэн туттар киһилэрин Лөгөй тойон туһунан кинигэ сүрэхтээтилэр. Бу туһунан салгыы кэлэр матырыйаалга. Лөгөй тойон туһунан кинигэ киэҥ эйгэҕэ сүрэхтэнэр дьоро тэрээһинэ Арассыыйа Мин историям пааркаҕа үгүс дьону муста. Кини туһунан кинигэ маҥнайгытын суруллар, номохтор, кэпсээннэр, архыыпка олоҕурбут дьиҥнээх докумуоннар киирдилэр диэн кинигэ ааптара Андриан Борисов үллэстэр. Биллэн турар, Лөгөй тойон бу саха устуоруйатыгар уонна уопсайынан саха культуратыгар биир бэлиэ көстүүлээх персонаж буолла дии. Ол иһин дьэ бу миэхэ бу Уус Алдан улууһун общественноһа уонна ордук күүскэ администрация өттүттэн туох көрдөһүү киирбитэ. Бу баар хуох киһибитигэр туох кинигэ суруйбут киһиэн баана киирбитэ. Кинигэни ким баҕар ааҕыан сөп. Историяны чинчийээччи, номоҕу интэриэһиргээччи, архыыбнай докумуоннары көрдөөччү барытын биир кинигэттэн булан ылыан сөп. Биир дойдулаахтарын туһунан кинигэҕэ үйэтитэн, Уус Алдан олохтоохторугар дьадьыҥнаах бырааһынньык буолла. Уустук быһык кэмнэр иһин бир чулуу дьону үөскэтэллэр. Чулуу дьоннор бэйэлэрин быһаарыларын ылыналларыгар, иһин биир икки уотакка киирэллэригэр улахан эр санаанан кыра даҕаны маннык инники эрэл бар суолу таба тайанан бараллара сөптөөхтүк сыаналанарыгар анал кэм-кэрдии ааһыыта, дьон-сэргэ уларыйыыта уонна көрүү этэргэ дьэ 100 сыл аайы уларыйар буолбут. 400 сыл анараа буолбуту, 100 сыл анараа өттүгэр атыннык көрөллөр этэ, 200 сыл анараа атыннык, билигин 400 сыл почти ааспытын кэннэ дьон атыннык көрөрө буолуо уонна кэм-кэрдии кэлиитигэр дьон норуот туһугар үлэлээбит дьон сыаналанар кэмнэр иһин биир кэлэр. Онон ол кэм кэлбитэ буолуо диэн мин олус бэйэм эрэнэбин. Саха дьоно бэйэтин историятын билиэн баҕарар. Биһиги былыргы историябытын тыыннаах кэрэһиттэрин, холобура бу Лөгөй тойону бүгүн чиэстиибит, ахтабыт. Уус Алдаҥҥа эрэ буолбакка, саха норуотун историятыгар улахан суолталаах түгэн үүннэ. 17 үйэҕэ олорон ааспыт Лөгөй Тойону инники айымньылартан, кинини ахтан аһарыллыбыт архыып материаллартан эрэ билэр буоллахпытына, билигин Лөгөй Тойону туспа чинчийэр, үөрэтэр санааттан кинигэттэн ааҕыахпытын сөп. Николай Федоров, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит остуол оонньууларын федерациятын кубогын тула бу субуота күн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Национальнай остуол оонньууларын федерациятын президенэ, уопсастыбаннай палата чилиэнэ Ольга Григорьева түһэ сырдынан. Уонна Национальнай остуол оонньууларын федерациятын толороочу директора, судьуйа Анжела Андросова түһэ сырдынан. Дьэ, кубокпыт бу өрөбүллэргэ буолар. Маныаха дьэ федерацияҕа хайдах сылааһын эрэрий? Оттон биһиги Саха төрүт остуол оонньууларын федерацията төрүттэммитэ быйыл номнуо 30 сыла буолла. Үөрүүлээх сыл, үөрүүлээх дьыл. Онон бу күннэргэ бу ахсынньы ыйынан бу юбилейдээх тэрээһиннэрбитин түмүктүүр күннэрбит. Онон бу кубокпыт бу баскыһыанньаҕа сарсын буолаары турарынан туох баар федерациябыт чилиэннэрин уонна бу федерация сайдыытыгар үлэлии сылдьар дьоммутун сэргэбитин ыҥырабыт уонна кинилэргэ үрдээх улаханнык махтанабыт. Биһи федерациябыт оттон бу сыллар тухары төрүт остуол оонньууларын иилээн-саҕалаан, пропагандалаан, дьоҥҥо билиһиннэрэн, оҕолору көҕүтэн, уонна оттон аҕа саастаах дьоннорбут, ветераннарбыт оттон үлэлэрэ буоллаҕа дии. Оттон бу федерацияҕа күннэри-түүннэри үлэ күнүн аахсыбакка 15 членмыт үлэлиир бу эһи көрөҕүт. Бу дьоннор дьэ бу остуол оонньуута күнтэн күн сайда турарыгар, элбэх киһи оонньууругар дьэ ыраларын биэрэн туран үлэлииллэр судьялар уонна бу Егор Николаевичпыт баар буолан оттон хаамыскабыт хабылыкпыт Чөй баҕайы таһымҥа стандартнай буолан тарҕанар, атыыланар. Оннуттан мен түгэнинэн туһанан биһиги улуустарбытын бэлиэтиэм этэ. Саамай үчүгэйдик үлэлиир улуустарбытыгар киллэриэм этэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Нам улууһун, Бүлүү, Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү федерациялара дьаһаамай үчүгэй көрдөрүүлээх үлэни ыытаҥҥыт федерация таһымын өссө тупсараҕа түрдэтэҕит оннута биһиги эрэлбит диэн Чурапчылар, Аммалар эмиэ кытаатан биэриэхтээхпит уонна биһиги үөрүүбүт диэн бу арктическай улуустарбыт Верхоянскай, Анаабыр улуустара дьэ кэлин оонньуур буолан эрэллэрэ эмиэ сүрдээх үчүгэй. Уоннаттан бу күҥҥэ 100 Максим Кирович Аммосов 125 сылыгар Нам хатырыгар бу аҕа баһылыктара Дьяконов Юрий Вячеславович 125 киһини оонньотон бу күннэргэ ахсынньы 31 күнүгэр дьэ бу улахан кинилэр эмиэ түмүктүүр тэрээһиннэрэ буолаары турар. Ону кини бу 125 киһини оонньотон помещениелара анал сирдэрэ суох да буоллар дьиэлэринэн сылдьан оонньотон ити курдук улахан пропаганданы ыыталлар, ону мин бэлиэтиэм этэ. Аха. Оннуттан күнтэн күн маастардар, күнтэн күн дьоҥҥо кэпсиир, көрдөрөр дьоннор өссө элбии турдуннар. Бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа үс аҥаар тыһыынча курдук киһи оонньуур. Куруук күрэхтэргэ кытталлар. Онон бу түмүктүүр тэрээһиммит кубокпыт үрдүк таһымҥа ааһыа диэн эрэнэбит. Былырыыҥҥы биһиги үөрүүбүт диэн федерациябыт Сахаада спорт иһинэн сыл бастыҥ федерацията диэн ааттаммыта. Оттон быйылгы бал чемпионов эмиэ бүгүн ыҥырдылар, эмиэ ситиһиилээхпит диэммин этиэм этэ түгэнинэн туһанан. Онон федерациям чилиэннэрин уонна бу улуустарга үлэлии сылдьар дьоммутун-сэргэбитин пропагандистары эҕэрдэлиибин, ыҥырабын уонна оттон сайыннара туруохха. Астык хамсааһыннар уну үтүө сылааһыннарар диэн бэлитиэххэ наада эбит. Онтон бу харсан буолар кубокпыт дьэ уратыта тугуй урукку сыллары кытта холоотоххо тэҥнээтэх Анжела Тимофеевна? Аха, бу өрөбүлгэ буолар кубокпут дьэ бу сылы түмүктүүр саамай тэрээһиннээх, өрөгөйдөөх юбилейный кубокпут буолар. Бу манна барыта тоҕус команда кэлэрэ былааннанна. Алта группанан оонньуохтара. Ото бу манна уратыта диэн быйыл биһиги бу кубокпытыгар оҕолору киллэрдибит, оҕолор группаларын киллэрдибит. Ону таһынан бу урут икки көрүҥүнэн оонньууллар этэ, хабылык уонна хаамыска, бес хаамысканан оонньууллар этэ. Онтон быйыл биһи таһымыт үрдээтэ, дьон оонньуура түмүгэ таһарылаахтык оонньуур буолан хэттэлээх хаамысканан кытта оонньууллар. Үс көрүҥү оонньуохтаахтар. Күөн көрсөллөр утарыта бу тоҕус команда кэлэн. Бу кэнники кэмнэри кэтэн көрдөххө, урут икки төгүл бу пандемия иннинэ икки төгүл Мэһэ Хаҥалас улуустара сүрдээх үчүгэйдик тута сылдьыбыттара, кыайыыларын чемпионнар ааттарын. Онтон пандемия иннинэ бу Сунтаар Горнайга Бэрдьигэстээххэ Сунтаар улууһа инники кэккэҕэ сылдьыбыта. Онтон былырыын Бүлүүгэ буолбута. Бүлүүгэ бээлэр, Бүлүүлэр бээлэрин командалара кыайыыны чемпионатын идьэ хаалбыттара. Онон дьэ бу барыта күстээх, үрдээх күстээх тэрээһиннээх командалар кэлэн кыттаары тураллар. Ону онтон хамсааһын да баар буолуо. Онон бу өрөбүлгэ буолар кубокка дьэ көрүөхпүт. Дьэ. Аха. Быраабылата урукку курдук дии? Быраабылабыт оттон барыта бигэргэтиллэн 2019 сыллаах быраабыланан оонньуубут. Уонна былаана оонньуур тугахтара теннис остуолата да? Суох, биһи билигин уже таһыммыт атын, барыта олох стандартка эппиэттиир инвентарь уонна анал остуоллар. Антон төһө маннык эдэр ыччат холбура бу төрүт оонньуубутун сэргиирий? Оскуолаларга билигин үчүгэй киирэн эрэр. Сахалыы оскуолаларга холобура айыы кыһатыгар, ягынга, оннуттан хаамай биһиги үөрүүбүт диэн бу уһуйааннарга детсад итиллээччилэригэр биһиги бастаатыларбыт үөрэнэннэр дьэ уһуйаллар. Ол буоллаҕа дии хаамай үчүгэй кыраларыттан оонньуу үөрэнэн то биһиги оскуолаҕа сылдьан перемена буоллара оонньуур этибит дии. Бу Камчаткаҕа бара сылдьаммын эмиэ Дэ үчүгэй дьоннору оонньотон көрдүм. Наһаа интэриэһиргииллэр, үчүгэй баҕайы оонньуу эбит диэннэр. Оҕолор уопсанан интэриэһиргииллэр эбит. Онон оттон ити курдук эдэр оҕолору киллэртээн истэхпитинэ биһиэхэ өссө сайдыы баар. Аха, чэ эдэрдэр киирдинэр бу уһуйааҥҥа оскуолаҕа үөрэтэллэр дии. Онтон ылсааччы ылсыаҕа суох былаана суох дии. Онтон былаана бу биһигини бу эпиирбитин көрдүлэр уонна эмиэ улахан дьон. Өскө холбура оскуола үөрөпө онньуктарын баараллар. Маныха жа туох хамсаһаннар баалар итеттүгэр ханна мин тиэн сихли билсэхпин үөрэнекпин сөбүй. Инники билебитин бу юбилейдаах ылбытыгар эрэ буолбакка, быйыл холобура научно-практическая конференция ыыттыбыт, төгүрүк остуол ыыттыбыт, быраабылаҕа уонна бу хайдах оонньооһуҥҥа. Онтон дьэ эһиилги сылбытын биһиги 30 сылбыт буоларын быһыытынан 30 тэрилтэни оонньотоммут саҕалыахтаахпыт диэн былааннанабыт. Ол аата биһиги биир уораҕайга холобура бу цирканы көрөбүт онно. Онно дьэ бары 30 тэрилтэ мустан күөн күрэс буоллаҕа үчүгэй баҕайы зрелищнэй мероприятиелар буолуохтарын сөп. Уонна улуустарга бэйэҕит эмиэ актовай саалаларгытыгар, кулууптаргытыгар итинник тэрээһиннэри, тэрилтэлэри кытта оонньооҥҥут ыытаргыт буолар үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Хаамай активнай биһиги ветераннарбыт Василий Васильевич Борисов, Мян Хаҥаласка, Владимир Маевич Попов, буку онотон сунтаардары мин наһаа үчүгэй бэлиэтиэм этэ. Холобура кинилэр бэйэлэрин улуустарыгар сэтинньи 11 күнүн хабылык хабылык уонна хаамыска күнэ диэн бэлиэтииллэр. Оттон биһиги бу правительствобытыгар эмиэ оннук диэн этии киллэрбиппит. Онтон онткабыт эһиилги сылга эмиэ үчүгэй баайдык олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Бу сэтинньи 11 күнэ хабылык күнэ буоллун диэн. Баҕалаах дьон ханна дьарыктанын хөбүй оннук кыах бар дуу? Билигин модун национальнай көрүҥнэри сайыннарар киин биһигини өйүүр. Өйүүр. Онно анал остуоллар, онно бу Надежда Николаевна Белолюбская оҕолору дьарыктыыр. Онтон дьэ биһиги бэйэбит Ону таһынан. Ону таһынан. Ону таһынан адаптивный центрга эмиэ Элеонора Петровна дьарыктыыр. Ол табаҕалаах дьон тиэн онно дьарыктаныахтарын сөп. Модуҥҥа уонна Уруккута самородок адаптивный центрга. Ага, сөп. Олус үчүгэй. Федерация бэйэтэ помещениелааҕа, битэр туора дьиэлээҕэ битэ буоллун холобура. Өссө хайдыыта. Өссө хайдыыта буоллаҕа. Өссө элбэх киһи кэлиэ. Анжела Тимофеевна бэйэтэ эмиэ арчы дьиэтигэр, оҕо дыбарыаһыгар эмиэ үрдээҕин дьарыктыыллар. Судьяларбыт үлэлэрэ онно үрдээх улахан. Ханна эрэ арендалаһан, уонна бу көмүлүөккэ эмиэ тэрийэбит. Уонна көмүлүөккэ 30 хабылыгы хабаныллаххына 30 бырыһыаннаах чэпчэтии эмиэ баар. Тый, үчүгэй, астык хамсааһын, тэрээһин үрдүк таһымҥа астын, хасыҥҥы күрэхтэһии. Биһиги күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Ахсынньы аам-даам тымныытыгар маннык кыһыммыт саҕаланар диэн биһиги саҥа ырыаным саҥа күн биэрэбитигэр сүрэхтиибит. Биһиэхэ ырыа ааптара, Эдьээн бөһүөлэгин олохтооҕо Елена Барашкова уонна ырыаһыт Изольда Бродникова кэлэн олороллор бу ырыаны толорооччу. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Субутана ахсыбакка бу түһэ сарда биһиги студиябытыгар кэлбиккитигэр махтанабыт. Онуттан ырыабытыгар кириэххэ Елена Юрьевна. Эн бастакы ырыан мен билэрбинэн. Мин бастакы ырыам. Аха, туох анааттан дьэ хуруйдун? Ох, бэйэм опсайынан хоһоон хуруйабын. Оскуола хаҕаттан, уруу туруккаттан хуруйабын. Онтон былаан именно ырыы индиэм диэбэккэ просто били иэйиим киирдэҕинэ хуруйабын була. Онтон бу Изольда ийэтэ бииргэ үөрэнэбит. Биир оскуоланы бииргэ бүтэрбиппит, инньэ гынан кини билэр этэ. Биһи мин хоһоон хуруйарбын, онно бу күһүн этэ да күһүөрү этэр буллаа диэ кыыспытыгар ырыа хайаар гынабыт. Ол ол иһин биир эмэ хоһооннордо ыыталаар эрэ диир. Ону мин ыытабын, биэс хоһоону ыыппыппыттан үс ырыабын талбыттар этэ, үс хоһооммун талбыттар этэ. Инньэ гынан бу бу маннык кыһыммыт саҕаланар диэн хоһоону Инна Донская Даяна матыыптаан Добун студияҕа оҥорон таһаараннар бу кэлэн олоробут. Аха, ырыабыт дьэ ханна даҕаны тыаһыылык биһиги бүгүн бу ырыаны истиэхпит. Онтон Изольда бэйэн ыллыгын. Аһааттан кыратык маннык ханна эрэ ыллыыбын эгин, уступайдыыбын эгин. Тэрээһиннэргэ эгин диэ. Аха. Бэйэн хас класскыный? Сэттис г. Сэттис. Ханнык үөрэҕи хөбүлүгүнүй ыры диэн предмет бар ду? Аха, бар. Бары ыллыгыт, эбэтэр класскыттан эрэ ыллыгын ду? Бары. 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 Хаама хөбүлүүр предмета ханныгый? Музыка буолла дии. Сөп, ол сүгэтэ эн ыллыргын биһиги бүгүн истиэхпит. Онтон Елена Юрьевна аны бэйэн уус-уран халайааччыгын. Аха, Геван этнокультурный центрга. Аха. Уус-уран халайааччытын үлэлээбитим тохсус сылыр барда. Тыый. Орото миһэн ыхпар бу манык дьону түмэн, хоһоон суруйан, ырыа хуруйан араас тэрээһиннэргэ түмэһэн ыхпар олох үрдүк таһымҥа үлэлии хамсыы сылдьар, айа тута сылдьар буолуохтааххыт. Онотон билигин хайдаҕый кулуупкут үчүгэй хаҥа? Үчүгэй хаңа. Үлэһиттэргит барылар бааллар. Бары баарбыт этэҥҥэ. Үлэһит наадата хоо. Хоо, наадата хоо. Бу Икээсик диэн фольклорнай народнай ансамбл туохтаахпыт. Коллектив бар. Ол онтугайбытын харыстаатыбыт. Бу күннэргэ. Ол ата бэҕит биле туох народный ансамбл курдук болар булаҕыт да. Это түмсүү. Түмсүү бар аха. Икээсик диэн. Ханна-ханна гонуса хамсаһынарга үлэлигити? Ата туох ис бар, биле хиджи кружоктар балар булади ис байы ол бисеринен тиһээһин ити өттүлэринэн барда бар үҥкүүргэ. Уопсайынан дьон төһө көхтөөҕүй холобура бу тэрээһиннэргэ кытты түнэн буоллун, кэлэн көрүүтэ буоллун, холобура хаала мэлдьи толору да эбэтэр олох дьон хэҥээрбэт холобура бу үйэҕэ. Биһи телевидениебитигэр эмиэ консерв бөҕөтө, күннэтэ көстөр холобура өрдөбүллэргэ эмиэ бу хаҥа дьыллааҕы өрөбүллэрбитигэр эмиэ көстүөхтэрэ, оннуттан көрөөччүлэрбит көстүмэҥ эһиэхэнна тугу Ата бу икки хылы быһал ковид буолан өрбаҕай кыдьык туох буола харта дии. Тохтобул диэби курдук буола харта бартан лайын болар этэ. Тэрээһиннэрбит барыта. Онтон бу билигин дьэ эл хагалын хагаламмыт зал толору болар. Уонна бары кытталлар. Холобура түмүөххэ диэтэххэ оттон хин ыарахан хос буолуо дии. Оттон Дьону холобура араас тэрээһиннэргэ ону маны тэрийэр буоллахха сыаҥкаларга буоллун ырыаларыттар буоллун. Та хин түмсэ хатыыбыт. Кыра бөһүлүк буллахпыт дии. Инни гынан бары көмөлөөн, оскуола боллун, уһуян боллун, тэрилтэ үлэһиттере боллун, барыларын оннук учуталлыын, үлэһиттердиин, эдердиин, эмэҥниин бары кытта хатыыбыт. Төһө нэһилиэнньэлээҕий? Атак түс сүлбедин. Хин элбэхчэ. Клубку таҥатык диэтин да? Хаҥатык. Олус үчүгэй. Ото Изольда ыллыыбын диэтин дии. Бу бэйэн толорбут бастакы ырыам буолар да бэтэр бу нин эмиэ атын ырыалардаах кунду кэпсээр баһалыста. Мин ханатагына уонна чей бэйэн ырыаны ханатагына еще лабытахпыппын. Бу первый ырым. Сөп. Онтон атын ырыалары ким ханнык ото эстрадабытыгар нахал баҕартыстар бааллар. Диэн ханнык хакалыы ылыргын ордороҕонду эбэтэр нуччалыы омуктуу. Нуччалы. Нуччалыыны да. Ханныктар ырыалары лаачыгыны? Аттон арба мин сахааны билебин. Хакайны билэҕин? Аа, хака эстрадатын примадоннаттан ким билбэтэ. Мин кинини кытта ылабыппын. Ыллаабытын дии. Аха, дыка Колокоскайга. Хаһан? Буларын? Былаахыл быккын дии. Примадоннаны кытта ыллыыр киһи ахсааннааҕа булуо. Ардыгар булаана ырыа таххарыгар тута тахсар. Дии ардыгар була ыарахан буолар, холор мелодия түм боллу, ырыа көрдөһүнэ. Маны дьэ хайдах этэй бу эн ырыа таһаараргар уонна тоҕо Изольданы. Тан Изольдалар хакастаатахтара дии, Изольда дии. Уже бар хоһоон этэ. Икки тыһыынча 21 хыллаах халтынньы түөт күнүгэр хоруллубут эбит. Тетерээппер. Ороҕор телефонмар иигип биле атын арастан киирэрден түрген маады кынна ханна баранан хуриен кебеһээччибин. Ол ырыйым болан болу инди ханабакка так хоруйдагым дьаны. Ол мен коханнарым диэн иң диэбитим. Ол бирге үйренбит кыс бар. Антон түрген маадык наоборот матыттан аха хаям билен радиоға енеме ротацияға бар бута. Сөп, мақтал бүгін келен ылжытабы кытыгар, онтон билигин күнү көрөшөр болғойуң, баһалыста Изольда билигин ыллыр, манны кыһыммыт саҕаланар диэн Елена Барашкова тылларыгар, Инна Донская Даяна мелодиятыгар. Бу манан эпирбин түмүктүүбүн келбит өрөбүллэр хастихилээх болуннар жие кергеңетин чугас жоңутун кытта бирге атарын, онна барыта әхиэха сатаннан келен ихер саңа жылынан көрсөккө диэри. Хотугу халлан харарар. Чичиян, маны.